Nĩ mũthenya mũseo na mwathime ũlani wa katano wa matukũ 23 mweinĩ wa 9, mwakanĩ wa 2016, vala nĩ na wĩkwatyo wa kana ũendee kũtanĩa ilungu na maũvoo kwĩsĩla kĩsesenĩ kyaku namba ĩmwe kya Kyeni TV. Kĩsese kĩla kĩwetea ilungu na maũvoo kwĩsĩla kĩthyomonĩ kya Kĩkamba mwendonĩ wa saa 7 na ala nĩ masaa ma Africa ya wumĩlonĩ wa sua, vala tũnengelelasye maũvoo tondũ maendee na kũkĩtĩka na ũw'o tondũ ũilĩ. Masyĩtwa makwa nĩtawa Jimmy Wambua. Twambĩĩa nĩ kana vatialĩte ilungu ĩnini nĩ kana ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2017 ũvikĩĩe kũtwaĩw'a. Yu vyũvĩ ya kĩsiasa no yĩendee kwĩkinyĩĩa na kũkũsĩĩwa nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkangan'yo va nthĩ ya Kenya. Ũu wĩũka ĩvinda ĩvũthũ ĩtina wa ngavana wa Bomet Bwana Isaac Ruto na mũnini wa spika kuma kĩsionĩ kĩu Mwandu, Joyce Laboso, kũvĩtũkany'a ũneeni ũla ũkavikĩĩa kũũlũkya kĩvevelo kya ũngavana kuma kĩsionĩ kĩu nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2017. Nthĩnĩ wa kĩlengesi kĩu, mavisaa ma volisi nĩmalasimĩkie kũtũmĩa vinya kĩeleelonĩ kya kũmavalaany'a aatĩĩi ma ndongoi isu. Haya, haya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, haya. Bwana asifiwe. Yeko nyimbo, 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 nyimbo. Ndandienda. Ngaineta Jesu. Ngaineta Jesu. Ngaineta Jesu. Nataka kuhama. Nataka kuhama. Ongeza. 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 Haya, haya. Jesu, wewe si ndani ya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, haya. Bwana asifiwe. Yeko nyimbo, nyimbo, nyimbo. Twĩtiana na maũndũ makonetye ũteti nĩ kana andũ ana nĩmaĩkĩĩthw'a kwĩthĩwa maminie kwĩkĩwa mbĩnĩ ĩtina wa kũkonanw'a na ũnengani wa ĩvaki kwa maovisaa ma volisi nthĩnĩ wa ĩseso yĩ mwanya na ĩla ĩtwaĩwe nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkangan'yo va nthĩ ya Kenya ya kũsakũa makũlũtũ. Ana mekwatiw'a kũvikywa kotinĩ vala mekwĩthĩwa maivingũĩwa ĩkoani. O na wĩ o vo, aya nĩmaĩkĩĩthw'a kwĩthĩwa mavikĩie kwĩkĩwa mbĩnĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Nyeri. Elizabeth Mutiso nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo na nũtũmbanĩsye livoti ĩsu kwa ũliku. Andũ ana na ala nĩ ma mũsyĩ ũmwe, na ũmwe nĩ mũsikalĩ na ũla ũthũmũĩe wĩa, nĩmakwatiwe na kũvikw'a kĩsesenĩ kya volisi kya Nyeri, vala kĩko kĩĩ kyumanie na esilĩlw'a kwĩtya ĩvaki wa wosani wa asikalĩ ũla ũendeeye. Esilĩlw'a mewetekana ta methĩiwe na silingi 86,000, license ya ngalĩ na muni kauta sya KDF. Mũnene woo Matthew Lena Munai aineena nĩwaweta kana esilĩlw'a nĩmeekie ũvathũkanu na mĩao, na vala kwosa ĩvaki nĩ ũndũ ũtetĩkĩlĩtw'e o na vanini. He wanted to influence, he had his nephew who wanted to join KDF, and he wanted to influence the exercise through corruption, which we don't allow that in our recruitment. O ĩngĩ, mũndũ ũngĩ ũmwe nĩwĩkĩiwe mbĩnĩ e na mwĩĩtu wake na mwĩsũkũũe, vala o namo mekwendaa kwosa ĩvaki ũte na mĩao. Mũndũ wetw'ĩkanĩka kwĩthĩa alikile wĩanĩ mwakanĩ wa 2007 na athũmũĩa wĩa mwakanĩ wa 2009. Ĩseso yĩĩ nĩyĩendeeye nesa ĩtina wa kĩko kĩĩ, vala amũika mbee wa 200 meyumĩtye kũtata vaati woo. Ndĩlivoti ya Kyeni kya Maũvoo nĩtawa Elizabeth Mutiso. Na tũendeea nĩ kana maovisaa ma volisi kuma kĩsionĩ kya Liboi kĩla kĩ ngalĩkonĩ ya ĩũlũ ya nthĩ yaitũ no matwaĩĩsye ũkunĩkĩli ĩũlũ wa ĩvithũkĩa yĩmwe na ĩla ĩkwĩsilĩlw'a kwĩthĩwa ĩvikĩie kũtwaĩw'a nĩ ĩkundi ĩkũne mũngũ ya kĩũmamai ya Al-Shabaab. Nthĩnĩ wa ĩvithũkĩa yĩu, ovisa ũmwe wa volisi na ũla ũkũwetwa kwĩthĩwa aminie kũtiwa na maũmĩsye mai, ewetwa kwĩthĩwa aminie kũsembwa vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi kĩeleelonĩ kya kũkwata ũiiti mbeange. O na ũu wĩ o vo, maovisaa ma volisi no matwaĩĩsye ũkunĩkĩli na vala vewetekana kana ngalĩ ĩmwe ya volisi mũthemba wa Land Rover nĩminie kũya, o tondũ Elizabeth Mutiso na ũla nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo ũkũtũelesya. kambi ĩmwe ya maovisaa ma kũĩkĩĩthya mũuo, na ĩla yĩ kĩlomita 7 kuma mũvakanĩ wa Kenya na Somalia, nĩvithũkĩiwe nĩ ikundi ĩkũne mũngũ ya Al-Shabaab kwĩyoo kwakya. Maovisaa ana nĩmakwatie maũmĩsye, vala atatũ mavikiwe kĩsesenĩ kya ũiiti kya Dadaab, vala nake mũndũ ũngĩ ũmwe nũvikiwe vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi kũkwata ũiiti wĩ mwanya, vala eĩ na maũmĩsye mai. Ũu wooka ĩtina wa maovisaa elĩ kwaa, na vala meũtw'ĩkanĩka kwĩthĩa mavithĩtwe nĩ nguthu ĩno ya ũmamai. O ĩngĩ, maovisaa aa nĩmeũmantha ngalĩ ya volisi ĩla yaaie ĩvithũkĩa yĩ yĩendee kambinĩ ĩno. Ngwatanĩo ya maovisaa ma volisi ya National Police Service nĩmatũngĩa maovisaa 15 mũvea kwa kwonany'a kĩthito wĩanĩ woo na kũkitĩa nthĩ ya Kenya. Na tũendeea nĩ kana ndongoi ya aka kuma kĩsionĩ kya Busia Mwandu Florence Mutua nĩumisye ũkũlyo kwa Akenya mavikĩie kwĩvetangana na syĩko sya ũkabila. Ũkũlyo wa Florence ũka kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yĩendee kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2017, na vala vyũvĩ ya kĩsiasa yĩthĩĩtwe yĩendee kwĩkinyĩĩa na kũkũsĩĩwa nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkanganyo vaa nthĩ ya Kenya. Na ũũ nĩw'o wĩ ũneeni wa ndongoi ĩsu ya kuma kĩsionĩ kya Busia. We have a press statement here about what transpired yesterday in Moi University, and it is about the eviction of Professor Laban Ayiro from Moi University, which is a public institution. And our statement reads, "It was with great shock when the whole nation watched on national television channels two governors and a host of legislators and MCAs storm a public university to evict a vice chancellor, demanding that the head of the institution must come from the local community. This was appalling, barbaric, and a step backward to the gains we have made as a nation in terms of cohesion. It is uncouth for people who are expected to be role models to the society, in the name of governors and members of parliament, to forcefully evict from office a duly appointed public officer to suit their own tribal interests. It is actually catastrophic, for lack of another word to use, that two governors and some members of parliament who are supposed to be honorable, leading their tribesmen, singing war songs, to go and evict a fellow Kenyan from a government institution, saying he is an outsider. Which country are we living in now? Kenya is home to 42 communities, and everyone has a right in law to live and work anywhere in this country. Why is this current regime, led by President Uhuru and his deputy William Ruto, sitting back and watching as leaders allied to their party want to take us back? We demand that action be taken against the two governors and members of parliament for going against the basic tenets of the constitution, sanity and civility." Sisi hatutaki mambo ya ukabila sisi kama party. Kwanza, mnajua mambo yetu sisi kama ODM tumekuwa tukipigania mambo ya kuacha ukabila. Lakini inaonekana sasa hii regime, hata vile saa hii waliingia in power, hizo vitu zote zinajulikana. Saa hii public institutions, especially universities, zimekuwa ni kama tribal cocoons. Na hiyo maneno sisi hatutaki. Twendee kũmulĩkĩlany'a kyeni kya maũvoo kwĩsĩla kĩsesenĩ kyaku namba ĩmwe kya Kyeni TV, mwendonĩ wa saa 7 na ala nĩ masaa ma Africa ya wumĩlonĩ wa sua, vala tũũnengeleelasye maũvoo tondũ maendee na ũkĩtĩka na ũw'o o tondũ ũilyĩ. Na tũendeea na kyeni kya maũvoo nĩ kana mwene kĩvĩla wa nzama ya Teachers Service Commission Mwandu Lydia Nzomo nĩumisye ũkũlyo kwa alimũ kwĩthĩwa mayĩyumĩlya kwa wingĩ kavindanĩ kala myanya ya kũandĩkwa kwa alimũ ũndũ ũmwe na kwambatw'a ndeve yavikĩĩa kũtangaswa. Mwandu Lydia aneenie ndeto ĩtina wake kũvika kĩwanzanĩ kya Machakos Teachers Training College kĩeleelonĩ kya kũneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ makonetye alimũ, na vala ũvikĩie kũkomana na alimũ kuma kaũndĩnĩ thanthatũ sya nthĩ ĩno yaitũ ya Kenya. Lucy Nzomba na ngewa ĩsu kwa ũliku. Alimũ ma sukulu sya mũsingi na sekondalĩ kuma kaũntĩnĩ thanthatũ yĩ vo kaũntĩ ya Makueni, Kiambu, Kajiado, Nairobi, Kitui na Masaku nĩmethĩiwe na kĩkalo kĩ mwanya kĩwanzanĩ kya Masaku Teachers College, ũtongoinĩ wa mwene kĩvĩla wa mũvea wa kũandĩka alimũ wa TSC, Mũwandu Lydia Nzomo. Lydia nũthuthisye alimũ kwosa ĩtambya ya kusũsya myanya ya wĩa yamina kumĩla na ĩngĩ maitavya alimũ ala angĩ, o namo methĩwe mesĩ kana ĩvuso ta yĩĩ yĩ vo, aiweta kana ilovia ila ivathĩtwe nthĩnĩ wa walany'o wa TSC syaĩlĩte kũtũmĩka ũndũ vaĩlĩte. So the money today, we would say let all teachers move from one job group to the other. But this one is also confined by the funds that are available, and we have to work with those funds because that is what is in the budget. But let me appeal to the teachers that when the posts are advertised, please apply for them, the ones that we need to fill competitively, because what we are saying is that the cake is not very big, but that's the size that we have cannot be shared equitably. And the best way to do it equitably is when posts become vacant or when they become available, we fill them competitively. So we are advising you to even inform your teachers to apply for the posts like the ones I mentioned that are going to be filled competitively. O ĩngĩ, Lydia nũwetie kana ve vata mũnene wa alimũ kwĩthĩwa mayambatw'a syeo, ĩndĩ atũla mũtĩ alimũ amwe ala methĩĩtwe mekalĩte kĩkundinĩ kĩmwe kya ũthũkũmi vandũ va myaka 30, aiweta kana manaĩlĩte kũthi kũsoma masomo ma PPC, ĩndĩ malea. Appeal to our KEPSHA officials here. We also have other teachers promoted through the PPC. And the sad thing is that at times, because what we did last year, we said we want to check the teachers who have been in one job group since they were employed. And we looked through the payroll by product and noted some teachers who have been in one job group for 30 years. So we said these are the ones to be given a chance in TPC, going up to 25 years. But unfortunately, even when they were invited for the TPC courses, they refused to attend. Maũndũ makonetye mwĩkalĩle wa alimũ, kũandĩkwa vamwe na kũvutwa kwa alimũ kũkethĩawa kwĩkunĩkĩlwa nthĩnĩ wa silikalĩ sya mũtiũko ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana alimũ nĩmethĩwa na ĩvinda yĩanu maisomethya amanyĩw'a vandũ va kwananga mĩthenya me kyalonĩ kũthi maovisinĩ manene ma TSC. The other one is now discipline of teachers. Total discipline of teachers will be handled now at the county, and transfers and deployment of teachers. And you see, that is quite a bulk of work that we expect to be done properly at the county, sub-county level, so that the teachers have enough time to be in class teaching and not to be traveling from all over the country to the headquarters and spending unnecessarily many days away from the classroom. Mũwandu Lydia nũmathuthisye alimũ methĩwe na ũmanyi wa kũtũmĩa mĩtandao kũmanya maũndũ ma kĩ-ũmũnthĩ, nũndũ nĩ nzĩa ĩmwe ĩkokĩlya ũtongoi wa sukulu va Kenya. Even on your own, to ensure that you are ICT literate. If you are not, if you are, continue improving on ICT literacy, because you need the skills to enable you even manage the schools better. Kyeninĩ kya maũvoo, ninyie Lucy Wanzomba. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, aingĩ methĩawa mesĩ kana mũndũ akĩtie kũmbwa. Na nĩngĩ nĩw'o nũndũ twasisya nthĩnĩ wa Mbivilia, nĩw'o nĩtwĩsĩ kana twavikĩĩie kũmbwa. Lakini mũkamba wa tene aĩ ũvathũkanu na syĩndũ sya mũthemba ta ũũ, vala weesĩ kana mũkamba akĩtie kũlekywa kuma ĩtunĩ atheea akinya ĩvia yĩmwe yĩ nthĩnĩ wa kĩsio kya Nzaũĩ, kũ nĩ kaũndĩnĩ ya Makueni. Angĩ maweta masya kana avikĩie kwĩyĩthĩĩla nthĩnĩ wa kĩĩma kya Mbooni o kĩla kĩ Makueni. Lakini ũw'o nĩw'o mwaũ ĩũlũ wa ngewa ĩno? Veronica Mwende wa Nzũa nũtambũkie kĩsionĩ kya Nzaũĩ Kalamba, vala wĩthĩie kana ve malato amwe katĩ wa ma mũndũ na ma ng'ombe ala mũkamba kuma kĩsionĩ kĩu waisye kana wavikĩie kũĩkĩĩa kana syĩndũ isu syavikĩie kũtheew'a kuma ĩũlũ ĩtunĩ syatheew'a syakinya kĩsionĩ kĩu, na ĩtina ĩndĩ mbaĩ ya mũkamba yauma vu. Eka twone livoti ĩsu o tondũ ũminĩte na kũmyũmbany'a. Mbaĩ ya mũkamba nĩyo yĩna ũtalo mũnene va nthĩ ya Kenya. Yĩna andũ mainyiva milioni 2.5, na ala matwĩte ĩlembetanĩ ya ĩtheo ya wumĩlonĩ wa sua. Nĩvethĩawa na mawelesyo kĩvathũkany'o ĩũlũ wa wumo wa mũkamba, Ta mũno ũla wĩsĩkĩe nĩ kana Mũkamba akitie kũtheea kuma ĩũlũ, na ũelesyo ũla ũngĩ nĩ kana Mũkamba ndaatheea ĩndĩ akusiw'e kuma mũthanganĩ. Mũkamba aumie matu, aumie matunĩ, ooka ũkinya ĩvia, nooka na ndĩĩ, nooka na ng'ombe, nooka na mbũi, ooka na ngũkũ, ooka na nzele, ooka na nthũngĩ. Nĩnĩnendie mũno kũatĩĩa nĩmanye wumo wa Mũkamba, na ũla mawetaa kana aumie ĩũlũ na akinyĩthw'a ĩvianĩ ya Mũlata Ĩvia, yĩla yĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni kĩĩmanĩ kya Nzaũĩ. Ve ma ng'ombe, nthĩ, ve malata ma mbũi, ve malata ma ngũkũ na malata ma andũ. Na ũla wookie mbee ekalĩle kĩvĩla kya mũndũ na akwete nzele. Asyai elĩ nĩmo makinyiw'e ĩũlũ, na ala mawetekana tamo matw'ĩkie asyai ma mbaĩ ya Mũkamba. Ĩla yeeyaũnya ũsũũ, yeeyaũnya thĩia, yeeyaũkama, ing'ombe. Kũtheeanĩ kwoo nĩmanengiwe syĩndũ ta ng'ombe, mbũi, ndĩĩ, nzele, na ingĩ mbingĩ sya kũtũmĩa. Na waketeea nesa nũkwona malata ma mũndũ, na angĩ ma nyamũ ta ng'ombe, ĩvianĩ yĩĩ ya Mũlata Ĩvia ĩla yĩ Kalamba nthĩnĩ wa Nzaũĩ. Ndakakwate voo wa Kĩkamba, nathi akatangĩĩwe, alike Yesũnĩ, nĩ kana ũsĩ ũtangĩĩwe. Mbaĩ ya Mũkamba yĩsĩkĩe mũno kwa ũĩmi, mũno mũno kũĩthya nyamũ sya mũsyĩ ta ng'ombe. Mĩtĩ kauta ĩimeaa Ũkamba nũndũ wa mbua nini, vala amwe mawetaa kana no ta ũkũno nũndũ wa kĩkw'ũ kya mũthũkũmi wa Ngai, Ludwig Krapf, ũla wathikiwe kanisanĩ wa AIC Kalamba. Ĩla naĩ Kĩkambanĩ nĩnaĩkĩĩe kana nĩnaumie kũya kwa mbaa Mũlata Ĩvia. Na ĩla naendie natangĩĩwa, namanya nyie ndi wa Satani, natw'ĩka wa Yesũ, nĩnatangĩĩiwe. Na nauma Kĩkambanĩ, nauma kwa mbaa Mũlata Ĩvia. Ĩkĩĩaa noombiwe nĩ Ngai. Kĩĩ kĩlungu kĩnini kya kĩthĩo kya Alĩlĩ, vala twasisya wumo wa mbaĩ ya Mũkamba, na kĩla kyoombanw'a na kyaetwe kwaku ninyie mwĩĩtu mwa Nziũ, Veronica Mwende wa Nzue. Tiwa nesa. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩsu nĩ ngewa yake Veronica Mwende wa Nzue, na ĩndĩ no twĩsũatĩĩa tũmanye ĩndĩ kana no w'o kana twaumie nthĩnĩ wa kĩsio kĩu kĩ ngalĩkonĩ ya Kalamba. Nĩ kyeni kya maũvoo mwendonĩ wa saa 7 vala tũnengelelasye maũvoo tondũ maendee na ũkĩtĩka na ũw'o. O tondũ ũilyĩ kwa oyu, vau nĩvo navika mũthya wa kyeni kya maũvoo. Ndiũtũngĩa mũvea mwanya nũndũ wa kwĩyumya na kũtambany'a nakwa nthĩnĩ wa mesa ya kyeni kya maũvoo. Masyĩtwa makwa nĩtawa Jimmy Wambua, komana nake Mary Mwĩkali Mũinde. Syangoma mwendonĩ wa saa 10 nĩ kana ũnengeleelye ana angĩ maingĩ o tondũ methĩwa manavikĩĩa na ũkĩtĩka. Kuma kwakwa nĩ kũendeea lunch yakwa ĩla. Tiwa nesa.